O ya su kuɲini. Sere su ga yan toxo nda n jammu debume su ga ri yere. A zo ga saxan debumun toxo ɲa, debumun du na wari. Xa na wari xa bismillah xa. Gollen kutte ŋa nda simma am soxlo ga yi tardene ken kamma. Wagi xa na continuer gollen. Gam ya palle wala duna sumama parce que xirinde moxoto ku beni giri ɲimi. Ku ɲampana doni mama fina. Xa na wari. Allah gana gollen kutte ɲimande mo jom do xiri. Salam. N ko ŋa tubabun xanne ŋa, i de su suguna yere, a na yillande soninkan xanne ŋa. Madame le maire de Diawara, Monsieur le chef de village et les représentants du chef de village, les marabouts, les associations présentes, les agriculteurs, les pêcheurs. Si j'en oublie, n'en tenez pas compte, c'est l'esprit. C'est avec un grand plaisir que je vous souhaite la bienvenue à cette rencontre de sensibilisation des échanges consacrée au changement climatique et aux inondations. Votre présence témoigne de l'intérêt que vous portez à ces enjeux qui touchent directement nos communautés, notre environnement et notre avenir. Les effets du changement climatique se manifestent de plus en plus à travers des phénomènes météorologiques extrêmes, notamment les inondations qui entraînent les pertes humaines, les dégâts matériels, les conséquences importantes sur les moyens de subsistance. Cette rencontre est une occasion précieuse de partager nos expériences, d'approfondir nos connaissances et de réfléchir ensemble aux solutions permettant de prévenir les risques et renforcer les résiliences et de protéger nos populations. Je remercie votre présence, je remercie de votre présence et votre engagement et je vous souhaite des échanges fructueux et enrichissants. Merci pour votre aimable attention. Merci à votre attention. Merci à tous ceux qui sont présents aujourd'hui. Donc, présentation du bureau. Moi-même, Sili Kanté, natif de Tiabou. Diariatou Diabira, Ngani. Mamadou Sangaré, vice-président, Tourimé. Wagui Traoré, secrétaire général Diawara. Ramatoulaye Diallo, secrétaire adjointe Yelingara. Jeidi Diallo, trésorier Manayel. Boubou Sidi, trésorier adjoint Yelingara. Ainsi, je vous remercie. Puis, bonne continuation dans les travaux. Je ne peux pas tout citer. Je vous remercie tous. Et je vous dis, soyez les bienvenus. Merci. Quelle que soit la gratitude de la personne, soyez les bienvenus. Ŋa su kuɲini, n da Alla tiga, Allah subhanahu wa ta'ala, n sallini faxen kamma, sallallahu alaihi wasallam. Alla tigande nda mamande nda ŋen palle, wa su mamande, be su ko tawe lenki ke bara. A yugu ma, a yaxari ma. Giri tawe ke bara, giri ɲumoye. Giri ɲumoye lenki, o yi mamana, o yi bismillah, a suna nawari, a suna bismillah. Amana o yi ni go waxati ke be, a xote ɲa. O na xa xo ɲa, o yi xa xonti jende, yogoni yo soxo, yogoni ma jo. Yogoni sugay, be sugay xaju xaya max. Xada ŋaju ke bara, a li tawe ke bara. O Allah subhanahu wa ta'ala ɲagana. O na roti bismillahir rahmanir rahim. O na ɲamati alhamdulillahi rabbil alamin. Nta fen daga bono parce que retard kita fonne. A di ndo kursi ni yoga ɲime. Du coup, comme bana ni yere, monsieur le maire, il est enterré. Le maire Souleymane Bomo aussi, il est en voyage. L'adjointe au maire, Dieynaba Sakho, elle aussi, elle n'est pas là. Mbana, du coup, comme bana ni yere, ɲani ke suggéré. Donc, waxatini xada xana bismillah. Xana yan po maxa, soyez tous les bienvenus. Voilà, nous allons aborder au sujet qui nous est amené ici aujourd'hui. Nous allons aborder à ce sujet dû au changement climatique. Inch'Allah Rabbi. Je vous remercie. Assalamu alaikum. Debu ku su dangi yere, o ya su dangani yere, association su ga développement ɲa wa dangi yere. Xana ken. Objectif fana ke ken, général ke ken ne ke ya. Bon, Finlandi, o gana ti o projet bane piloté ŋa. Yan ken xa piloté maga jofen lenki. Pour xaro kura ga deberi moxo be, na wutu locande ma na len xareya. Ken projet lenki lenki, directeur général, directrice générale ni me, Madame Sow. Ker fer sunya, moga rencontré ne le 10 décembre danginde. Ay me di ko da ti ken projet, a toxo lenki, nda ti xaalis pay gir financement ki lenki, projet ke jopen lenki, xumbana. Parce que étude ni cu ɲeme a dugute lew, ken xa étude démarche ni nga xama pour que a raga ne wono da moxo bi ga xaru ko jagano moxo bi deberni, moxo be keta, tangano ndo soxano ndo nabur marando fontani raga meɲini, bane do bane nte kiɲene me. Donc ken xa projet saba a da pilotande ŋa, a la to moxo sire xame. Ken projet me tan gana debe be tan maxa nga mulla na i nan demayya. Te hakkile xaalisi nte, xaalisi kinne nte, moyen gana ɲo raga deberni noxun tana ga safandini noxo a kama moyen ga maxa raga ndemante. Ono deberni bana comme maire ni ko deberni orantele maire ni ko xa fay. Quelle que soit l'activité, maire ni ko do debu mo di ko dang deme. Parce que activité su gir debe a gir kuwara. Activité su gir commune a gir kuwara. Représentation te c'est langa association no, y a pas de problème, an ga nte xa, donc an da ɲi association no xa ŋa na de individuel ni me ya ga na ɲaŋa, o raga kebe deberni, o na deber. Bon, en gros, association ken ke ya. Chef de service. Donc, c'était pour un peu parler des objectifs généraux de l'association. Donc, nous avons d'abord notre reconnaissance juridique. Mais avant cela, tout a commencé en 2024 avec les premières inondations. Donc, il y a des dinosaures, des activités. Au Boy Supérieur, nous avons Sada Bathily là-bas. Au Djeri, nous avons Mamadou Sankara Touré. À Bakelville, nous avons Ndiaye. Et le Boy Inférieur, nous avons Idriss Sokhna. Voici les premiers gladiateurs. Les gens ont rejoint parce qu'ils les ont cru. Ils ont cru à ce qu'ils faisaient et c'est des gens engagés. Et voilà le DREU présenté aujourd'hui. Aucun d'entre eux n'est membre du DREU. Ils pouvaient même occuper les postes clés, mais ils n'ont pas voulu. Ils ont voulu pousser des gens à occuper ces postes pour qu'ils soient derrière à nous booster. Toutes ces organisations, allées et revenues, ce sont eux qui sont à l'origine. Nous les remercions de leur engagement. Et ce que j'ai dit tout à l'heure, nous sommes là pour tous les villages, toutes les associations de développement local et tous les GIE, GPF, nous œuvrons pour tout le monde, à moins que ça soit vraiment autrement. Et nous ne pouvons pas aller sans les mairies, sans les chefs de village, sans les chefs de quartier, tout le monde. Tout celui qui bouge pour le développement, nous sommes là pour toi. Et secundo, nous n'avons pas d'argent à donner à qui que ce soit, mais nous avons nos relations. Comme vous aujourd'hui, nous avons besoin de quelque chose aux eaux et forêts, à la police frontalière. Mais on a quelque chose qui claque là. On contacte le sous-préfet, le supérieur. Là, il saisit qui de droit pour régler ce problème, pour cet agriculteur, cet éleveur, ainsi de suite. Parce que nous ne pouvons pas aller sans, l'un ne peut pas aller sans l'autre. Il faut que nous allions ensemble, travaillions ensemble, la main dans la main, pour vraiment booster notre développement. Parce que ici, nous avons besoin de ça. Il y a un grand projet d'ailleurs qui est en train d'être piloté par le Sahaba, l'association. C'est le projet de revalorisation des mares et des lacs de Bakel à Diawara ici. Et l'autre côté d'ailleurs, le financement, c'est presque calé parce que c'est dans les fonds de la direction même, OLAC. Donc nous avons rencontré la directrice le 10 décembre passé qui nous a clairement montré et dit que le projet est calé, on n'attend que le financement et l'approbation du ministre. Aujourd'hui, si nous avons le financement, nous pouvons être sûrs et certains que ça va commencer demain. Donc pour éviter tout, tout sera décidé par nous, tout sera assisté par nous, s'il y a travaux à faire par rapport à cela. Voilà un peu le résumé. L'association est là. Et aussi, j'ai oublié de le dire, je reviendrai. Il y a des cartes de membres aussi en vente. La carte de membre est à 2000 francs. La cotisation annuelle est de 5000 francs. C'est-à-dire les 12 mois, 5000 francs. La carte de membre à 2000 francs. Donc, ngumungu kebe konta, carte de membre, angir association suwari. Carte de membre ni ci kanga ɲana association ke de membre. I ga tan jammu ɲane dan faxa. An ɲene, i ga tan pa jammu ne dan faxa. Association ke xalle ne ke ɲaw xa carte de membre ke an ka tan ɲana membre de plein droit. Fofo gana ri anga ɲana xala information na ɲi, an na ɲa xala. Donc carte de membre ke non comme no hadiya cotisation annuelle 5000 francs. Voilà, pour xana, voilà, carte de membre ke a fay ke, donc ga ne 2000 francs pour xana ko kay information. I be ndal fi sere suga baraka ɲa de su biye de o certain o ando bande su contacter xara ke. Voilà, donc les facilitateurs, voilà, il y en a Khadim Fier, qui s'est porté volontaire. Et duna lo wolo, soronga na mi facilitateur ni ni droit tugana. Ken ke ala ko xaraga na journée wujunu na xatema wujunu kare mi kini. Ça dépend, moyen be ga ken organisation maxa a diga debere moxo be. Ado Aruna Ba, Wati baane, i ma tiri. I na mani tiri noya, o nda tele woto ni benu dina de dome, i na di i no gollen deberi, o ni xa mamanti ke ŋa, nous vous remercions infiniment. Monsieur Ba et monsieur Ndiaye. Et Idi ngi kara en tant que modérateur. Franchement, soro ni orange tugana. Parce que o ganto i kun tugana su, minimum ken wujunu kari ka kota. Ani tugane. Voilà, a na yi carburant ka ken ɲa, mais i dewro dan gratuitement. Ke fay fo xase ɲan maxa yi falle, c'est pour ça ke ɲan retan kere yaran to falle. Wallahi, ngana xadan ni sara. Voilà, je pense que je dis c'est ça. Bon, en gros. Debu gumu o yi tini xa danŋa, xa na wari, xa ga da xa tanin pilli wutu, xa ga ri mayre. Digame ken ti ginono parce que kiyen to, bon, hajuni ɲani ye, o ga dimma ke be xa, no xa xo nga xati ɲa. Voilà, mamanda xer xeranto antanni, nga kongo, parce que ay xo wagi gara suko. Kenya, o gida, a gani Ibrahima Soumaré. O ga gilli fofo sunto maxa. Har bane. A yani woto ŋa lo disposition. A yani naburen kinnoya. A yani o gana daga Dakar. A yani o suxundini kanga. Donc, sere be ga wuyi ya xonga, andanga. Ille ngana kare, angana ti kendanga, mande na ɲa xondu mundi. A ɲanga fisiri ŋal. Donc, o ga jepon fofo su, o na ti ta Ibrahima danga, anan nawat. Pillandi, fedde ke o ga da anniye, o daga tanga debu gume be. A yani jamanjar muna tiyab. A ga maxa a no wondo danga, fedde kenti taxun. Parce que a yani debu gumuncu, ke kara debu gumuncu yimmanken. A ganti nono, i kenti kuya, ma walla xa daga noxotana, onti deberini. Bari golle ken no wondi, na ɲille debu gumu kutuncu, xilli, nanti kube ni garne katta xay xaru golle ken no wondi dan. Mo garini, ŋame ke na lo. Ŋame ke goro, o di o xanne ŋara katti, o remu be ni ga tunga ŋa do ku be ni ga yere. O di miliwoni naxati do fo kofme. Na wutu balu, ma ke jawar yere. Debe sugay, anga antir ke be kitore kinan. Ken palle, o fay, ŋame ke falle. O do Ibrahima Soumaré giri xari nan daga yile balu ni bang. O di ni soronga tilisi ni ngure, mais tilisi ni kusu bo. O di tonni, je crois, 20 tonnes ciment. Hein? A do bane. Na xobo, na kini kuncoroya, nanti i ni kani njop. O ranta su kiɲandinde. Kina jop har gana ɲa xubu baniya, andan kore na ɲa ken noxo. Alhamdulillah, o ga tele bali ken kota. O ri ni tilisi baniya ni ya feraya, seronga noxo nga xa kutu kusu ille kati kani. Ir tagandu njoppa. Donc, na koy xaytanni, nanti, o su, o gono kitti lome, o ray fo debere. Bon, mamanden po xerexerente, Madame Doucouré, maire, a gariti maire ñimma nga. Bon, gariti kille toxo nga, o yitini danga anan nawat. Parce que i xa ga maxa golle ke yogo na wondo danga, na salin kino, na yiga rakke ŋutu, na ji ŋutu, golle kente ñana. Kan wari, parce que ñexe fankandi jiya. O kuxa, o gammo kori, xano ñengo danga bailleur ni. O re tel bailleur ni mur, mo bailleur fana na xaya. Donc, o yit nan danga, nan na wari. Anno mamandun kiñandi killeya, nanti saba, Sili Kanté, adi lemunu, ado fofo suga debu gume, ita nan na wari. O da me deber balu ken kota, yere xa, alhamdulillah, o gar kebe wurlinke, ado buten pak. Digame kena wase gilono, o yitini, o lemunu, soro ku fili ben, spécialiste ni ku fili ben, ga présentation ke deberni. Ina bismillah, o ni terinka, o ni tirindi, kudo xumbane, o xa gana daga noxora ga ke masalan. Parce que fiye go, har bi ken payo danga bitenya. Yogoni nati barrage ke yan ngame londi. Yogoni nati ay, kamuñan ngame londi. Yogoni nati non, mais changement climatique, i gana expliquer danga, o yimme na xana fo famuno. Ado xari na fonkane xata, ayam pasanga tanga sikta xunu, ma waxati nganari, angati ay, anga gemmey. Ba, foy go xa bonna maxaya. Xana yam pi maxa. Inshallah, imagine ku xa ga projet ne, o yirini noku, onti mula sorsu ga ku imagine wutu parc sécurité ñan. Voilà, o gana ri ke laxe, mogor ku sorsu danga, amma xa wuti portable nga. Voilà, c'est sécurité nkara ñani, parce que duna mi yede wacha quoi. Voilà, xana yam pi maxa. Salam alaikum. Ces dernières années, nous avons senti il y a quelque chose qui a vraiment changé dans ce monde-là. Les gens, ils vivent différemment. C'était pas comme ça auparavant. Il y a eu un chamboulement de la vie quotidienne de nos communautés, que ça soit dans l'agriculture, dans l'élevage, la pêche et dans d'autres domaines. On s'est posé la question, mais pourquoi est-ce qu'il y a eu tous ces changements-là ? Les gens, ils nous ont beaucoup parlé de l'effet de serre, le CO2, la couche d'ozone. Mais sachez bien que nous avons largement dépassé ces stades. Nous sommes au cœur des changements climatiques aujourd'hui. Nous vivons avec. Comment faire alors ? C'est la résilience. Les changements climatiques sont là. Tout ce que nous pouvons, c'est de réduire les impacts. On doit vivre avec. On doit changer de comportement. Pour cela, il faut qu'il y ait des sensibilisations. C'est ce que Sahaba a compris aujourd'hui pour organiser ces journées de sensibilisation. Ces dernières années, nous avons vécu des difficultés avec les inondations. Nous allons revenir sur ces inondations-là. Donc, merci à Sahaba d'avoir pensé à sensibiliser la communauté. Monsieur Ndiaye. Voilà. Donc, fifana ŋa, a ti kumbe gani dimmeni mparaxuye ŋa. Fouani Keita, a tuinte ŋa na Soudan. Muxefe. An ga na fay ganni, o ga ɲi alxaala be, o nta xa ken alxaala wa yi wacca. A yani, ganni o ɲi soxono, o na fo kita, o ɲi tangini, o no maxa fon kita, o ɲi tele xaɲe, o no maxa fon kita, o ɲi tele jimpi ma ɲo torno. A linki kota ŋa o na kam moxoniya. Bon, fifana, an ga na fay gilli soxoyen kara. Soxoyen ŋa wacci fon taxa kitene. An ga na fay tanni, an ga na soxo yiriga, an ga na fo kita. Waga, an ga na soxo, Allah ɲa nan ta fo kita. Ma walla, an ga na kaw soxoyen ŋa ganni sere be ga ɲi tampille tondorondini, lenki ken ta hari tonni kere garondini. Bawno ku kiteyen po xoren ŋa lenki be ga na tonni sikki kita, an nam ga a ri lenki ti yirigi. A xa kembire, jerdinko ŋa na daga soxo jeri ŋa, i ga na ɲirini, forundo yille be ga rini. I kunna bire tey, i na yilla gagana, i na xabilan xabirandu do du batten. I na yille fo toxo non xay. Xa lenki yimmeni ga na daga do fontiri. Sakati na ti fo kinna xabila ŋa, miya fo gagana. Donc, a ɲa ketan ke, bon, soxoyen ga ɲa fumba be keta, a ɲa o ga soxono tanni, o yi soxono xa, an toxo birandini. Ken xota ŋa, o kamma lenki, mais jimmani mparaxuye ɲandi ken xarti. Bawoni kamme ŋa ntirini, xo ga ɲirini moxo be, a ri kiteyin xa, i lampu sirin xa men. O ga na daga kat naburi mereyen karan. O sudu wori lenki. Ke jimma ga na kiɲe naburen cu daga. I daga sokken cagata. Bawoni o gunne ŋa sokken tey. A ri me na fitna lo soxanon do nabur gumun naxa ŋa. Bawoni, ke Allah to me be ga dogi. A ga di na ni muti gunne ŋa, ga ri worandi folo ɲa. Ce qui veut dire sokke yanti gunne ŋa. Sokke gandi gunne ŋa. Masare toxo ko di. A di na ni tirni jawara folo ni ŋa. Donc, ke ŋa a ri xibaru liti, an ga na fay, kuni xota haya lenki, ga nabur gumundo se soxanon naxa ŋa. Axa, ku be ni ga na soxano, a fo gabe ya foni naburu ko. Mais xa nabure ŋa ma ga ke be mulla, ga ma kiti gunne ŋa. Ar namur kani ɲa. Bo o fay ke ŋal hala wacca abada xarni nagana nindo soxanon bogo me. A xo si fitna li naxa ŋa. Sikkandi, ken ni tangiye ɲa. Kembire tangana, a me surtout mantentey, a me bannantey. A ni jaran pitta, a ni maxfon kita, a ni xalsin kita, a na yille kuyi. Ndem telle debe yogo sellu, ndi jare yogo ɲino ŋa. Allah ganna yampa maxa. Sise, a faga bona kencine. Sambu Suleiman. A ti nda ŋa xa tang, xale mene yogo ɲeri ga ɲi tangini. A ga na tangi, a ga na furen paga. Sino kerga a ra ɲi ŋi maxa yere, kembiri i ga France. Kota suga na xolle ɲa faka na deni kanga. A na ti i ka maxa fo ɲa. A ta toxo na Lamine Gueye, nti wallahi ŋa tu. A ta xalen ko, ku sumune ni mpa yere, o nta xa ɲaxe kite, nta nti maxa. A ga ni maxa i na xa xalle ke me deberni ya. Mais semono ɲi me daga kori maxa fon kita. Problème ŋa no ŋa. Ay me ga ke be i ga na kore ken kita. An ga to xotandi keta. An ga do wori yogo do ko yere, a ti tangana, Haruna gari tirnda, a ti sage foronto soxene ya. Donc, semono ma wala suballe ngi gir fangi ŋa, ga sega kammu ŋa. Golle ŋa xota maxa. Donc, kusu kiti, kusu ɲa xota soron kamma. Bawoni ganni hari be gam daga France, an gam daga Congo, Allah e birene bire moxo sere. Xa lenki kota, ku xotani su kite, a do su farago, o su wuro daga. Mais dimmani mpara ku yang, am xempe kembani. Même hari a do wattu tenni xil katoya. Kine ŋa na ri sasa, an ga do yugo xase su wure, a su wurno kat Dakar. Parce que wati yogoni yeyi, kunŋa, i jaribini towe ŋa xatiɲa. Yogoni xaye, i xa jaribini mulle ŋa xatiɲa. Mais changement climatique, ke be gari tallam gonon. O na ti o ku mullen ni na wutu, ke xasu fulani na wutu, novembre, nan daga war ma mois de mars. Mais an ni ɲini mois de mars an to hari mois d'avril. Ma wala mois de janvier ŋa na mudo xa tor lo, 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 lo. An da ni bito tame bak tawe na. Mais hari mari même peut-être ni men taxa adapté ne. A xosni ngona o maxa problème. Bon, wate be ga ŋa gelle gana ni tawaye ɲaga a manifestandini. An na wuri ke ŋa yere, yogo xa na daga, xa tele Dakar, ŋa tele, mi ŋa tele France, ŋa tele dugundi no, ŋa banu yere tawaye mpaye, a na ni wate yogo xa fete ŋa, a xa mule ɲana ke ngirindi. Donc, ça pose problème. An ŋuru ke, an ma kisi ke, kunde kitere. Donc, changement climatique ni ŋa ketan. I ɲi ma maxa, fi gebe gebe ya, xota gebe ya. Alors, an ga na fayi, o ɲiɲo cu bono wacca. Bawoni ganni, an ga na wutu fanxanne ke. Surtout ɲaney. An ga na sutte ŋoro noxu su, nabure lay bireney, xatin na kite. Bano ko sima nanti nabure. Sokke ke banani birandini. Sokke ɲani xatin kinne. No, naburen xa hajunte ɲani fo xaye, a ga xatti ɲankandina kombon. Misali xo xame. Mais ono gunne ke fay lenki. O yimma ndere na su kutu. O di te xoro mbagandi. I na ti kundang sankolotif. Guanani. Mais Alla gari ɲamani. Bara duro. O maxa fofo surey, soxoye maxa daga kane, yittu xa be ni gaɲo maxa, i ga ɲiɲen tangana, i ga ɲiɲen curondin, o di begey. O su ɲa keta bonondindano. I be gana yere soxo yiriga, a gama kamme gamari, annam gondugu nandak, ke fara fay falle, ngana ken coxo, jinga sikka noxon. Jinna ra sine ngana illa bonondina, ra tinan cagi. O sage kunna, sega yak, sega yak. Donc, so, jimmani mpuraxuye ŋa, yille ke xaritini kattoya. Alors, fini yogoniya, kun ŋa ni fu kappo o kito yi ŋa yere. Misale xoyi, i ga xumba be ni xilli les activités économiques. O ra ga kiteni tiya. Mais ku meci yogoni faga sanku complètement. Misale xoyi, i ga tini, Mirana. Miran jikun taxay. Et pourtant, o yaxaru ŋa na ni, i ga na ni, i remu ɲaxindini. I teli cubuni ɲa xobo. I teli yirambinu ɲa xobo. Wace suwato na wuru kat Dakar, ma walla kat Mali. Et pourtant, o kuyi meni maxa yere, Mirano ɲaɲi yere. Kuma be gana xo, Sekundano. Kembere, tungu sakano ɲi yere, a su ɲo maxa yere. Mais yitte gantu gunnen. Ko xantel yitte kutu. Mais a ma xempe tungu sakano bane, mais xaro toxo. Monsieur Kanté. Ŋa na tan na tonge Sekunda ŋa lenki. Ŋa tu kiye ke ma ŋurnu gunne ke no xo ŋa tongin xara sere kit. Bawoni, an ga na tongin sere xa kiti ndanga tan, keti sexenne ɲan. Ken banan toxo maxa gunne ke. Mais yitti noxe sugu ɲo maxa, o ga tini ke yitti noxe, a ray fo sirono, a ray jarandini. Parce que ar ke ɲa ko biren, at haro jare, a xoto maxa, bawoni o sufay wurno kat lopten ne ɲay keta, yitti noxu be ni ga ɲo maxa yere, o ga jare ni tiya, i sam. In toxo maxa, o da su bonondi. Bon, parce que waxati ɲa go, o ga na ti changement climatique, yogo na xoyi di to, bon, Allah ro kuto ɲani, Allah andi ke xariti. D'accord. Mais hadamarenmen xa taxe ŋa ke fine quoi. Parce que Allah ken to na fo sire ɲa deberi. Mais gunde foni be ni geni biren do batten, Allah ga yinne niya. Parce que Allah yinne ni gunde foni ku xaya. I geni gunne ŋa. Kuwane falle lenki. Ante gunde fo suwa. A su daga. Hari faringi je ante xoma. Hari faringi je ante wa. Mais man ne liti ken, bawoni, surtout ŋa na sanku. Na buru laga muka noxo ŋa, i raga mulen kita noxo ŋa, i raga yigene. I riniya. Mais Allah xa yinne ni xaya. An ga na fay xaro ku xanno na kamma ko lenki. Ganne o kuma wori, o kun lemunu ɲa fine. Mais sere xoro be ni gayre. Kembere ku xaro xanno, ko xan katini ke telle da xanno ŋa, sakata na tanga teronno. Mais har na bur gumu, problème ɲani ma xa lenki, pour inde ginani mininde xaro. Gani ni kanna ngana digi na mininde xare ŋa, jirinte na maxa xenin. Turŋe na maxa xenin, jagabe na maxa xenin. Xa lenki kanna i gana digi mininde xare ŋa, posone na maxa xinanin ker. Bawoni, o di urée, a ga di produit chimique ni ku be ni ko, les engrais chimiques, o ku danga ku ɲano kunu, mais yano wotindini. Parce que ga xume be o yimme Sénégal len kan nam, il faut consommer bio. Europe, i ni ke ɲa kun, il faut consommer bio. Xa maxa engrais chimique ni ro xa i ga nunga xa ga ke be soxono, i ga rini xa danga to watte. Mais ku len kan ngana daga sardine su, an engrais ncaku ɲaɲi non, an urée ncaku ɲaɲi non, an pesticide ni ɲaɲi non, ayan posone. Aha, le cycle là, an ga posone ke be wuta an ga ro nan teg. Kam me ngana texi, a da gana yak kat xare. Xare ke, ji ke gara noxo, ɲexe ke be gadi yiga. Cycle ɲande, an ke me kisi. An xa gana tangi, posone ke ɲexe ke anan xa kita. Ke ɲan waca, watu ndambu gora gana, o na lesime, comme cancer, Soninkara me ɲi cancer tu, Fulle me ɲi cancer tu, Surake me ɲi cancer tu. Cancer o ɲa mik min. Europe ni bange. Maladie d'Alzheimer, singiri an ga feni, o me ɲi kuntu. Mais i ɲi Europe ni bange ya, mais kun daga iri ke ka iri tu nanti, ku, ini problème bana kiɲino, i tu consommer bio. Hari mburu bio ɲan. Yo, o ku kun, xa kun sangano ɲa. O ku yille na kat, o ku me ɲi kutu, xawani ke mudi tinan xay. Ke ɲan lenki kotanga, a ko sini ngo maxa, findamben cuwa, har watu, watu ndambun cuyo ya, o kuri manantu. Parce que le cancer aussi, an ga, o ga produit chimique ni ku be ni rono teni ku. Mais, into wala, o kuni simani xempene yitu kwa, ini yitu kwa jarna. Mais an ga da fofo sura yitte ke a ga da jara, produit chimique a roni yitte ke ya, yitte remme ke an ga da yega su anan xa kita. C'est un cycle. Ka ke ɲani a ga ti, même o bire moxo, le changement climatique, a da faraxo moxo. Digame ke gile ɲan. Hingar ku be ni su, don toxoto ku be ni wuta noxo ŋa, ya fay ku, na kun xa danga tanni, nanti o ga da fofo su ko yere. Changement climatique, a sahante ɲani, mais hadamarenme ɲimme kitte ɲan ke fine. Fofo su ga ɲi o siron, ga ɲo sirondini, lenki kotanga, o ti kendanga, ke maɲa. Gani, o na soxo, o na se borko ŋutu, o na ro teninga, a waca o tiniya, bon, ken xalle ŋa, a je, a lelante ɲan. Maintenant, Finlandi a ti, le changement climatique. Kotani ku be ni ga do dima, mpara xuyen battenga. O kat mana safaru kita. Kiniya fifana, gani i na ti kammen joppene mois de mai, ma mois d'octobre. An na soxo, an na yille, fetene jinnoxo. Xa waca, o fay mois de juillet ɲa yi waca, mois de mai ken dangi, o ma kance betinte kita, mois de juin li, o ma kance betinte kita, ke mois de juillet, naxane ɲani, o ga jeppe kammu ɲongindi, xara xa, kan xoto fe sero ngatini, Allah yoro no gunne nga nga soxon. Alors, i be ngana soxo kenga, gelle gana ɲi soxo de lelante ɲagini. Soxo de ken xasu naxati ya ɲana. Comme ganni ɲi lo xore ke. An gana soxo, an ga fo kita. An gana xari, baralamane bagandi. Mais an xasu naxati ya bagandi na lelante yan. An gana soxo. Ay birene, xa anti kiɲandini. Parce que kammen ti kiɲandini. An na mane deberini, an na soxo di ya murna jengeni. Parce que sine su ga di alhala ɲan. Yirigi, kammen lay ɲan, ana lele, xa, a wuce nga, ana daga ma octobre yime. Mais sine yogoni ɲan, anti kiɲan octobre yime. A ti misalen pay, o ken bire o ko maxa yere, mois d'août, o ti ɲa kota su ga kame ɲa. O na ti lori, o na lorindi, a do septembre. Xa sase mois d'août yimme, a taxandin ci ɲaana kawaye ɲa. A ga na texi mois d'août jeppadi ŋa, a na xane ŋa, a na kawa. I na ti makalde muntiri. O ga na ɲa tuna, a na texi. A ga ri kebe, kube ni ga kisi. Kun na jeppe birene, o ga na tuni septembre naxa, kawaye na yille kun xa na kara. Donc, o ni kundu ɲa tan, o nta telle, o nta rini. Donc, bawoni, o gunne, a bono, kamme yitte ɲaana xilli. Gunnen, i sutten toxo maxa, gundu foni ndaga, parce que gundu fon xa, a na fo xoore ya deberini gunnen noxon. Yitreme ke be ga, i ga dotini, i kunŋa yigana, mais noxu ɲogo i ga komo ku be ni jagana. Yit funce ken dara noxon, a yille na bakka, a na ɲa yitte. Misale, guwane, a ga na kumme Sisoko, yitte sexen punce su ga ra noxon ŋa. Dore nga jaga kamma su, kamme nga taxa a yille na bakka. Samben xa. Pourtant, jara du ɲaana kusu, ay hadamaren jarana, ay naburun jarana, ay xati ɲankandini kombo. Mais gunne ke den ka, an ga na fayanta sambe wara. An ga ri wori tan katan daga keɲe babanŋe ya. Bambanŋe a sanku. Ha? Mais, i ba fuma be ni xilli, wankaren do fotenni, fofo sunto ko maxa yere. Tan ɲogo ke lamane nda wori, manna do tiyam naxa ŋa, yaxarun ti marun teni mbagandini. Kembere jebetin xore su ga no ŋa. An ga na ɲi dangini lelle, jebetinŋe ke ga na ɲi xenne. Wallahi, an ti ɲa no, fe ɲangir, kamme ɲandire. Bawoni jebetin xoro ɲan, i ni manni deberini, i ranta soppini, i ni yimbe ɲaroni. Mais a ga na ti dir, ga na ɲi xenne an ti ni foto. I xosi wore ke ɲa i tana, yititin xore su go maxa. Hari dindu be ni go ɲo maxa, i su daga. Saxan jimmu be ni ga ɲirini, i su daga. Fofo sunto ko maxa. Alors, il faut ko xanan paraxiya. Dimmenin paraxi, o nan paraxi do dimmenin batten. O ranta su feyindini, xa fi yogo, o xana sere do kumbatten. O na, o tangamundi dimme ke ya, o na lori, o na yittu lori, noxuni be ni, yittu lamanu be ni gay, o na fer ɲa, o na kuntanga ma sutte ŋarini fonne fonne. Misale, noxuni yogoni di joppa, tiyab do manal naxa gani sere be gar wor moxo kebe, lenki, yitten jopperini. Mais xa kutunda non xa yey, har lenki. Har lenki wuro yogoni teliya, saye ke i na kutu do wuro. O kuto kuma tu nan toga kebe kinno na guru ku. O ga bonondini. O ra ɲaana moxo ra ɲogo, a na ɲi na guru ku na yige, a na ɲi o ma yi sutte ke kap. O ga sine sutte bagandi. Mais te bane ke, o ra yi jabandini, a ra ga fo kinno ya, dinanti sine sogo daga sagandi. Donc, il faut que o xana ke lo kilunŋa. Donc, kat kane, mo gari tirindi nduga be sumaxa. Anga, ma walla, anga mulanna ke be kefey, anna kefey, kudo lenki kotanŋa, be su ga na ɲi gili. Fini yogoni kunna labo danŋa, o xara ga ɲaana soro, i ra ga ɲaana, i ga farun kiɲandini. Kudo dimmeni ku faraxiyenŋa, o suna kato tangamundiney, mayo fallane jemuya. Assalamu alaikum, xana timma. O terenga, o yitu nanti importance ɲaana xa danŋaney, ke ɲan cigi xa gari. Ken palle o nte sere walla yere. O na xa mama siri, o na xa tiga. Nke toxo ni Nuha Njaay ya. I ga tini ndaŋa Vieux Njaay. Agent assermenté de la police de l'eau. Chevalier Ordre National du Mérite. Ken xa dangiye falle. O na ri kati kubeni ganto xanne ke muku, o tubabun xanne ke. O na folomane ko ken ŋa rek, o na continuer présentation ke. Bawon présentation ke, a mu wancuni tubabun xanne ɲa. Donc, na ɲille kati tubabun xanne ke, a no lelandini ya, o tele kati soninkan xanne ke ya directement. Bonjour tout le monde. Je me nomme Nouha Ndiaye, spécialiste en gestion de la gestion des crues. Je suis un agent assermenté de la police de l'eau. Et je suis aussi chevalier ordre national du mérite. Aujourd'hui, on est là pour discuter, échanger et aussi informer. Parce que c'est pas des échanges seulement, il y a des informations aussi à savoir au niveau de cette présentation. La présentation, elle est en français. Mais je vais aller directement en soninké parce que vous, vous connaissez déjà, si je projette, vous avez en français. Alors, donc là, cette présentation, c'est la surveillance hydrologique du fleuve Sénégal. Comme vous le voyez comme ça, et les systèmes d'alerte. Xa ga ra wori moxo be kundu, fanŋe ke korosindi moxo ɲa ni, parce que an ga na ti ŋame, an ga na ɲi ŋame, an ga na ɲa moxon kono, a na ɲini an ga tu ŋame ke, a ri moxo ɲa, a ga giri noxu be, an do wori kan moxo. An da katta expliquer ne soronda. E ken xaramane, ken ni ya, o ga taxunu fallaxe ke be yere. Ke fallaxe, il faut o na tuwa a ga giri noxu be fina. Bawa da an ga na sere gebe tirindi, yogo ni ti na ndanga ta a giri yere ya, a ri yere ya. Non. Giri noxu ɲaane, giri noxu ke be xa ga yi, o fayini tanga kati ke ɲa wati. Alors, voilà. Donc, fanŋe ke, tu peux aller directement. Voilà. Fanŋe ke, a giri ga tini noxu be da ŋa Guinée ya. A su kenkentu. A fo giri xa, i tini a da ŋa mane, i tini da ŋa a giri Fouta Djallon. Xara an ga na daga, xara an ga na daga ma université, i ni ke ɲa ko. Ya na ŋa ta a giri Guinée, a giri Fouta Djallon. Yogo ni na ta ŋa a giri région ke Mamou. Donc, ɲa ni ken xay. Mais, a lesiri ke yime ni manne, a giri minna. Gidu ɲa ni, i gi xiri les chutes. Chutes ni ku manne, i gobo ɲa ni. I gobo ɲa ni, chutes ni ku gobo ɲa ni. Donc, ay tele ma presque 25 chutes. Mais chutes ni ku be ni ga ji ɲaxandini sere, a ya ni gidu ku be ni ga ji ɲaxandini, na ti les chutes les plus importantes. A ya fayi ke, chute bane ɲa fayi ke, toxo ke ya fayi ke, kamu ke, i ga ti na da ŋa chute de Koukoutamba. Koukoutamba, sikko wa ni, ku be ni ga ji ɲaxandini siri, 24 heures sur 24, xa xontey, kineyentey, a na yanqandini ya. Donc, chute fana ɲa fayi ke, allez-y. Chute fillandi ɲa fayi ke. Manam gidi fillandi ke, gidi sikkandi ɲa fayi ke. Donc, ku gidi sikki, i ya ni ji ɲaxandini kati fanxore. I ga na yanqandi kati fanxore, allez-y, ro. I ga na yanqandi kati fanxore, a na taxandini. I na ti, le bassin du fleuve Sénégal comprend trois principales régions qui se différencient par ses conditions topographiques, géologiques, hydrologiques et climatologiques. Ji ke ga na ri wati, a ga ri ni taxandinde ke, a ga na ɲa deberini, ay taxandini ti ri moxo ke, fanŋe ke tege moxo, a ga killu ku batte moxo be. A do a ga climat ke xa batte moxo be. Ay ken xa deberini. Donc, na wutu barrage Manantali, kati ma Bakel, 380 kilomètres yani. Barrage Manantali, kati Bakel, 380 kilomètres. An ga na wutu, i ga ti noxu me da ŋa barrage de Diama, ken xa, na wutu barrage de Diama, kati i ga ti ni noxu me da ŋa Dagana, Dagana na wutu kati barrage de Diama. Ken ni 149 kilomètres ya. Na wutu o Dagana, Saint-Louis, kati barrage ke xa 26 kilomètres yani ken. Maintenant, ku fanŋu kundu, o ro ko moxo be, fanŋe ke giri noxu be, i ga ti noxu be da ŋa Fouta Djallon, na wutu Fouta Djallon, na daga wara ma Bakel, 1040 kilomètres yani. 1040 kilomètres. Donc, 1040 kilomètres, a ga na ri maxa xenpe Bakel. Bakel a do Dagana, i na ti 625 kilomètres. Dagana, a ya ni o ga ti noqu be da ŋa Richard Toll. O na ɲa xili. Belle initiative. Et je pense que nous, bon, en tant que nous, eaux et forêts, nous allons continuer, en tout cas, à travailler avec l'association Sahaba. En tout cas, nous, on est prêts à vous accompagner dans toutes vos activités. Nous remercions aussi les exposants, le chef de pôle. Donc, c'est un partenaire, hein, nous travaillons beaucoup avec lui. L'agence de reforestation et de la Grande Muraille Verte, dont j'étais, bon, j'ai travaillé 8 ans avec eux, l'Agence nationale de la Grande Muraille Verte. On a fait beaucoup de reboisement, en tout cas, dans le Djolof. Voilà, bon, en tout cas, en ce qui concerne le reboisement, nous, chaque année, en tout cas au niveau de l'arrondissement de Moudéry, la brigade forestière de Moudéry, nous avons en tout cas quatre pépinières au niveau de l'arrondissement. Il y a une pépinière ici à Diawara, il y a aussi une pépinière à Gabou, lui c'est le chef de triade de Gabou. Il y a une pépinière à Gabou, il y a une pépinière aussi à Golmi. Bon, il y a aussi une pépinière à Tiabou. Voilà, bon, souvent, en tout cas, avec la collaboration, bien sûr, de l'agence de reforestation de la Grande Muraille, dont ces éléments, nous travaillons avec ces éléments au niveau de ces pépinières. En tout cas, nous produisons des fruitiers et des ombragés. Ces fruitiers et ces ombragés, nous les donnons gratuitement. Nous ne vendons pas parce que les eaux et forêts ne vendent pas. Bien vrai que souvent on est obligé de prendre l'argent de notre poche, acheter les fruits, les semences, tout ça. Mais nous le faisons pour, en tout cas, aider la population sur le reboisement et la restauration des écosystèmes. Il suffit juste d'écrire votre demande, vous nous le donnez, après le lancement de la journée de l'arbre. Et cette année, bon, cette année, la journée de l'arbre sera organisée. En tout cas, c'est le département de Bakel qui va organiser la journée de l'arbre. En tout cas, pour la région de Tambacounda. Donc, après le lancement de la journée, la campagne de reboisement va démarrer à partir du 2 août, hein. Voilà, du 2 août, qui est, bon, parce que la journée de l'arbre, c'est chaque premier dimanche du mois d'août. Donc, après le lancement de la journée, bon, nous allons commencer la distribution, en tout cas, des plants. Et en plus, nous ne distribuons pas seulement, mais nous vous accompagnons aussi pour le reboisement. Parce que reboiser, c'est bon, mais ce qui est plus important, c'est le suivi. Ah, donc, il est bon, en tout cas, d'accompagner la population sur le reboisement. Moi, je dis toujours que le département de Bakel est très, très vulnérable, en tout cas, en matière de déforestation. C'est-à-dire, raison pour laquelle l'agence de reforestation et la tracée de la Grande Muraille Verte même passe par Bakel. Bakel jusqu'à, passe par la région de Louga pour barrer le désert qui nous vient de la Mauritanie. Le début, c'était ça, quoi, construire une muraille pour protéger l'avancée du désert de la Mauritanie. Donc, nous, en tout cas, nous devons faire beaucoup, beaucoup d'efforts sur le plan du reboisement et aussi sur la mise en défense par la protection, comme je disais tout à l'heure, de nos jeunes pousses. Voilà, pour les permettre vraiment de grandir. Ça a été un plaisir, en tout cas, d'assister à cet atelier. Et en tout cas, sachez que nous sommes prêts à vous accompagner, en tout cas pour la réussite de vos missions. Merci beaucoup. Ke mamande ɲa rek, mamande ɲa ni, puisque bon, comme i gar ko moxo be, il faut que o na kafiya, o na katu ko ɲaana do me. Comme a su sugur ko yere birenu, a sefen ga boxa, nanti o na kafiya, o na katu ko ɲaana do me. Évidemment, soro ga ma kafiya, haranta ko ɲaana. Voilà, association ke, Sili Kante a na a fayena, a xirisaxu ŋa. A da soron kafu me presque debe su a ra sere baane ke fay. Donc, ke su pour que o na katu golliɲaŋa do me, a wori me mugu xa, moxo siri, carte ni ŋa yere i ga gagene, wori i di gagande joppa sere gebe xaro. Voilà, o taxe o gar digame su ko, a su sagonde ke ɲa, wona muru wele, wona ke ɲa mo wotoronŋa. Ke ɲa nci gogo kafi, pour que wona katu golliɲaŋa. Ke digame nta gabo don, ke nga jamanci su mamana, o gar me ɲere, war me ɲite xeeriya, Allah ga na o kafu, Allah ga na o kafu, Allah ga na o kafu. Merci. Service. Nous vous remercions amplement. Pourquoi nous vous remercions ? Parce que rien n'est plus pénible d'être dans une réunion où on ne comprend pas trop, on ne maîtrise pas la langue. Ça, je vous lève mon chapeau. Parce que si c'était moi, je dormais il y a longtemps, hein. Non, je ne dors pas, je soupire. Voilà, en tout cas, nous vous remercions. En tout cas, ce qui s'est passé aujourd'hui, c'est pour moi, c'est formidable. Donc, nous restons aussi à votre demande, la demande que vous avez effectuée tout à l'heure. C'est pas tombé dans l'oreille d'un sourd, hein. Donc, on va veiller, monsieur Ndiaye, monsieur Diédhiou, voilà, m'a proposé à ce qu'on continue toujours avec leur collaboration. Donc, c'est tous les autres, les associations. Pour finir, moi, j'ai dit à chaque mairie, quand on passe, il faudrait qu'ils arrivent à recenser toutes les associations de la commune et toute l'association de telle commune, de façon qu'on puisse connaître l'adresse, le numéro de téléphone, les ceci et les cela, pour pouvoir nous travailler ensemble. Pour finir, madame le maire, vous savez qu'une association ne fonctionne pas comme ça. En tout cas, dans l'avenir, ne soyez pas surpris que vous ayez une demande de subvention de fonctionnement pour l'association Sahaba. Merci, xa na wari xa do baraje. Allah ga na toxo dono. Allah ga na jomuya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. O ya yille ni kata xay. Sawaye, ɲaxaliye, a do mamande. O da su mama. Debegumu ta fana ncefe ma debegumu ley. Xa mama debegumu be gi noxu su. Chef religieux ni, les délégués de quartier, la brigade de la gendarmerie, les eaux et forêts. Yaxarun association ŋa yere. Oyi bisimilla, oyi xa mamana, parce que i ma sefe. I ti la parité, yaxaru yugu ŋa na sefe noxu be, an xa yaxaru na sefe. I na xa sefe, xa sefe xa numugu. Xa ga tele, xa tele ka soro ɲa, na daga xa moxo. Loi, notre la bani ke toxo. I di. Oyi xa mamana. Monsieur Ba, oyi xa mamana. Vieux Ndiaye, ŋa mamana. J'ai eu à travailler avec lui au bout de 5 ans, au niveau du conseil départemental de Bakel. Nda golliɲa do me sur les inondations et les changements climatiques. Inondation xibaare, o do mugu lenki. O terinke, o wori, o faami. Kebe ga da sababu. Kebe ga ni inondation. A wure ŋabe. O do faamu. Association kebe xagar ke sababu lenki, initiative kebe ga debari. O yi maman. Parce que me ɲen xote ɲani. Ti l'union fait la force. O ga na kefi me o ga ɲa bane. O haqqile ga diga do me, o ra o ga ɲa do me. Monsieur Dambélé, an intervention kebe an ga debari tout à l'heure, a ga mi ŋa siri. Parce que n ga ta xullen kere, a sabu ŋiri monsieur le maire kile jaabi sa. A ɲa sabu lenki n ga ta xo. Xole ke xibaare, a da laba nuriti. Lemmen payre lawba, nti ŋa da ŋa gare. Nuwa Njaay, o ya mamana. O da su fam. Ŋame, yeru ŋame, yeru me ŋame, a di n ke ɲi Dakar ya. Mais ŋa fayini à la télévision TFM, a do Sen TV. Fofo su ga ɲa, ji ke ga na xenpe noxu be, an ŋa ko. Ke be ga n xaw ɲa, an ŋa ko. A wa fata, an fata, mais sere ga na xara ke be, a ga maîtriser. A golli nan ke ɲa kam. O ya mamana, o ya féliciter. Fofo su ga ri yere, o ga ma toxon ko. Xa na n gacce ma, xa mamana, o xa féliciter. Xa na nawari, o yi mulle ke me na, a na n pille. Maxa ɲa ta bane. O na multiplier davantage. Pour que o na kata gemme, o na kata ɲaana bane, o na golli ɲa do. Maire, oui, la mairie, maire ŋa yere. Mais gollu yogo na ay debani, a compétence fe. Non. A compétence fe. Monsieur le maire, a ga ke be debani, que ça se voit à l'œil nu. Har mere me maxa ti ma wori. Allah ti ma mo xi ma wori. Ken na gare. Ay fata ma debarini. O ide ma ni ken parce que a bane fe. Grâce à la population de la commune de Diawara. Parce que l'union fait la force. Sere bane anti fofo da. An ga ti bane lay tella an da gare ko. An ga daga so an do soro ɲando. Ken ko o xa mamana gacce maxa wori. Ke golle a ga moy siri. O yi mulle ke na multiplier. Changement climatique, o da xibare mo comme chef de village Nyamasa a ga ko moxo be. O fa terinkene, o yi famini. O yi terinkene, France be, mulenga no, xa lenki ke be ga xo lenki, i fa no jabare pay ni. Donc, o nan kefi, o na ɲa bane. Nka o Birama Soumaré ŋa mamana, parce que a do go yaxaru ɲangol ɲa do me. A do yugo gol ɲa do me, a do yaxaru xoron gol ɲa do me, yaxaru jenin tongo maxa. Comme fende konati go maxa, a do kungo gol ɲa do me. Nda wori. Fedde gabe, ay no, a di gol ɲa do me. Ay subvention ni me debani, a kini soxo. Pour i nan golɲa te. Axa, o ga kongo moxo be. A golɲa ŋi yimme jiba ɲa. A na bakku yimme jiba ɲa. Lendu njaxe ɲani, xa ga gollu ko bene o di wori. O yi mulla sini be xa an ga xoya moxo ga. Fo ga maxa, maxa ti ŋa taxu ŋa maire nduku. Participation a bagandi. Gode ginke maxa na bagandi. Au nom du maire. An ga dabara, an dabara an commune ɲa da, an dabara an département ɲa da. Pour an kata avancer. Sere maxa ti fofo le maire. O su na golɲa do me, o no kitun kun me, o na golɲa. Ku me ɲu me, o na gobonti. O ga na gobonten, o haqqili, o ga na masala do me, o gemme. O ga na gemme xame, o tele kane. Wagi Traoré ŋa mamana nda ŋeti. No wari gacce ma ngor ke initiative a gira ɲa. Donc, o xa mamana. Fofo su ga taxu barake. O dan toxon ko, o man toxon ko. A ra ɲaana haqqile moxo. O nta sutu. A ra ɲaana sere gabe in ketu. Bani Jawaranke ɲaani ŋa. Pabani Jawaranke, man Jawaranke. Amar Dukure me ɲaani ŋa. Rama Taku Saxore me ɲaani. Moitié Dembankaɲe. Mamadi Dembankaɲe. Ken ku ŋa, ŋa su remercier ne, ŋa su mama. O mulle ke me ɲi a na ŋa bo. O nduru xoto ngol ɲa do me. O ga na gol ɲa do me, no avancer ne. Donc, ke ani maxa digame. Xa na yampi maxa, parce que c'est ndaw. الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، ولا تفرقوا، ولا تفرقوا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله والرسول فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل لنا أمورنا جميعا يا رحمن يا رحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Yo, nke n toxo ni Nuha Njaye ya, wala i na ti Vi Njaye. Bakelinke ɲa ni ŋa. N ga golɲaŋa i ga ti noxu be da la brigade hydrologique de Saint-Louis. Yo, lenki ku ŋa o ri masala ŋe be gani an ga da tuti nanti, xaxo ŋa tangana. O na ri, o na masala o do maro mun na masala. Fumbe ga siki i ga tini fumbe danga changement climatique a do inondation. Voilà, donc ken changement climatique a do inondation ke ko. Voilà, gundo yogoni yeyi, yogoni population ni kuyitu, yogoni population ni kuntutu. Voilà, o ku beni ga golɲaŋa, service nkaniŋa. Donc o ku wa nan patanta foni yogoni, wa nan patanta koŋi danga. O ga ma koŋi danga, i ra nta tunu. Yo, ke ɲa ncigi kuŋa, i ga tini kafo kebe danga, Sahaba. Na wutu Gangala, wala na wutu Njimbe, na daga wara ma Gande. Yo, ken kafu wa nda, i ga tini fumbe danga, me ɲiye ke, a ya nda sababu. Kudo o nan katta masalaŋe dabadi, ke gini a yimmanke ŋa Silli Kante, tiyabun ke gini, yo, a gana a yimmanke. Donc, o do ku masalaŋu wa na me yere lenki, kudo marumu ŋa mi katana fo gebe famunu. Ba, il faut fo gebe famu, mais il faut que nan continuer, i ga tini fumbe danga sensibilisation ke, o nan continuer, i na famu. Yo, i ga na famu ke ŋa xati keta, parce que ŋame, Alla nta tina ŋa ŋame ŋa wa a na ɲi an ke man taxelle. Parce que taxe ke na mane, taxu ku fillo wa ni. I na ti volonté politique, volonté scientifique, a do volonté citoyen. Donc, ku bana be su, bane su nan patante sikki, i sikki rexe ɲa. Fumbe ga ma, an ba, an ke ga nan xalle ke wara, an ga ma siga, an cigi rexe ke to. Yo, donc, cela veut dire que ŋamu ku, pour o nan kati i bakke ya, a xotona. Voilà, donc, ke ɲa ncigi kuŋa, vraiment, a liŋo ku danga, o ku i ga do wutu, o ga ri yere lenki, o do maro muku, o ri ga masala. Ken xa dangi yen palle, monsieur le maire, Kille Sakho, a da su debero dang. A da su deberi, pour kanga ta a da su debero dang, parce que fiyani a ga mu no. A da salle muman kinoya, wara ga o réunion deberini. A da o yigande ŋutu, xa citadin do yara xa tencu, a da su wutu en charge ŋa. Yo, maro muku beni xa gari xa kuŋa, a su na yige, a su na sang. Wono o haqilu ku faraxume. Bawo o wori information kebe kini maro muŋa. Ken information bane ano xa ga mulo, o na wutu baka maro muku maxa, o dina daga. I na ti partage d'information, a do partage d'idées. Voilà, donc kun partage d'information, a do partage d'idées ni ku kuŋa. A ya fo gebe, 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 nafana, o ku yi beni, beni. An ga do tuti nanti, o no maro muku noxo ɲa, o nti fo yogo ni tu. Yo, nke ke ŋa kata fumbe kono soxano ku danga, keniya, i na nduruxoto, fofo su ga ni soxana ɲa. Xaxo ŋa na ɲi rini, a na wase tintono fanŋe. Fofo su ga ni soxana ɲa. Xaxo ŋa na ɲi rini, duruxoto maxa tinto fanŋe. Parce que an ga na tinto fanŋe, i ga ti fumbe da débordement. Débordement ŋa na ri, a na mbonondini ya. A xa ga na mbonondi, an ga da tampiye su deberi, tampiye fana ni manne keniya, an daga nabure muru, i ga ti noxu be da banque ni. An daga nabure muru no. An ga daga nabure kebe muru banque ni ku. A ga na mbonondi, banque ni ku, i nte tina danga a o kure, wala jinja nda mbonondi, mais ma xo naburun tuka. Il faut que a ni naburun tuka, a ni ma naburun ŋa, a ni kiniya. Donc, ke ŋa, il faut no haqilen toxo ke ɲa, soxano ku ni haqilen toxo ke ŋa siri. Ken xa dangi ye fale, sella ga na ya soxana be xa kuŋa, an ga tuti nanti, an ga mulla, an nan coxowa. Soxoye ŋa la budda, il faut que an na deberiya. Tubabu ŋa te fumbe da assurance. A ɲi me na daga du assuré. Comme i ga woto ni ku assuré no moxo, mais a ɲi me na daga du assuré kundu. I ga tini assurance kebe, i ga tini a daga assurance tout risque. Assurance tout risque ke, an telle ke ɲa wutu, a na ɲi ken ke, a ga ɲa bonondi ndi ndambe su. A ɲa yelinŋe ɲa nda bonondi ba, a ɲa ŋame ɲa nda bonondi ba, a ga fofo su ga na bonondi. Voilà, donc ken assurance tout risque ku ŋa, yo, ken ke i kunku i ra sikki dan xibare mbate. Yo, barrage ku xa mun nafa ni, i mun nafa xoro ɲa ni, bawoni an ga na fay wacca, o ga dingira ni kubeni. Fofo su ga ni courant ɲa, a su gilli ti barrage ni quoi. A xa xayo dingira ni kutu siri. O ga mu courant ni kita o dingira ni kuta, fo gebe ya mbono. Voilà, donc, barrage ke, i ga wuɲini. Peut-être que soroku i ga walla moxo be, a do o ku be ni ga ni technicien ni, o ga walla moxo be, i nta bana. Pourquoi an ga ti i nta bana? Parce que barrage ni ku i jinga gilli noxu be. A do falle me jinga gilli noxu be, i su na ji, i su gilli noxu bane ke ya. Voilà, donc i ga na barrage ke wuɲi. Barrage ke i ga na wuɲi, barrage ke ga na ɲi jofe no ya. A ga na ɲi jofe na noxu be, a do falle me xa ji ke a ga jofe na noxu be, a ɲa na bane ɲa. A ga na ɲa baane, donc falle me ji ke, a ga na ri ma a jofe a rundu. An ga tuti nan ta ranta dangini kati fanxore, sefane biteye ɲa rondi. A ga na biteye ke rondi keta, ke ɲa n cigi keta, wala a na xosi ŋamun ku, a na i tallan xorondi. Mais a ga na toxo barrage ke baane ya, wala barrage ke baane, ken baane nti ŋame rondi. Nga fumbe xa kono xadi, ken ŋa ni barrage ni ku a na xarsa. Barrage ni ku wuɲe, a ma fatanta ɲaana o kuraŋa buttun xase. A ma fatanta o ɲaana daŋa bonondinde. A ga n patanta ɲaana o daŋa fumbe, a n patanta ɲaana o daŋa ɲaxaliye ɲa. O na n patanta sona, o ku yinme ni a n patanta tini sax i na barrage ni ku wuɲi. Pourquoi n ga ti ken ko? Parce que xaru ɲaano maxa ya. Xaru ku be ni go maxa ya. Kun xaru, o ga na fere ɲa, o ga na kun xaru jaga. A ɲa fanka yankante ke an do dema. A ɲa fanka ke yinme an do dema. A ɲa o do partenaire ni ɲa xa kite i ga noxu su. O ga na kun xaru o ga ni i jaga. Jinga yeyi, na wutu xaxo, na naga wara mamen xaxo. Yo, soxano na kata golɲaŋa tey, naburu marano na kata golɲaŋa tey, kiddu golɲaŋano na kata golɲaŋa tey, tangano xara kata golɲaŋa tey. Yo, ken ŋa a ɲaano daŋa soye ɲa. Mais ji ke be ga rini kundu wata, a ga n gebe, a ga na harro xaru ku noxo ŋa, a nta gobono, a foloma nan dangini kati xaru ku. A kuten cu dangini a ga tele joxi geji. Alors, donc, o ga na kun kita keta sere ga do dema, fanka ke ga do dema, wala fanka yankanto ku, o ga do dema, fanka yankanto ku, i ga ni kitun ko fume, i ga tin fume daŋa intercommunalité. I ga ni kitun ko fume meya, nanti wasa ke, o ga na fere ɲa, o no xaru ku, o ni deberi, ŋa si mana, fanka ke yinme, ma ga ra fere ɲa, xaru ku ga deberi moxo me, fo ga baka ŋame. Parce que ku ɲa n kata fo baka ŋame ke. Ku ŋa ji ke be ga ri no kundo, a ga ma ro no kuwa kita. A ga na ri a ga ro no do o kani ɲa, a na bonondinde ɲa deberi. Kon diga legurun tun ko ken ɲa, n joppe nan ke ɲimi a mamana fina. Jallo Jeri. Parce que na wutu gelli o na metu do wacana xaŋa ay sine dantanto bak. An ga ra xaxo mugu noxu su, hara ga na ɲa an gimi ŋori, ma an ga ra fere ɲa kenke, an gin xilli, an gin tirindini, kudo, o na kata maro muko, o na kati xibarun. Voilà, donc, kinni, an ke ɲimmi a fina. A filla ni xadi, o ye jawara mumancu mamana. Sahaba, o ye xa mamana, debugumu, o yi su mamana. Fofo su ga sahaba noxo ŋa, o ya su mamana. Ken xa dangi falle, o na ri legiri, monsieur le maire. Da Jawara kille, o na mama siri. A do, i ga tini serbe xa daŋa, Cheikhna Camara, le maire de Balu. A xa, o giri Balu, ke sensibilisation baane yani, o giri Balu, o ri Jawara. Jawara di follaqe ŋuɲo da. Monsieur le maire, a do o yimme gira ɲaxare, madame le maire Doucouré. Voilà, a xa, o ri ye do wacana xaŋa, a ta su debero da. Donc, o kata tigana ta, o na mama. O kata tiniya, ke kundu, ku masalaŋu, wala ku hakkile faraxu, o su kata me demana. I ga tini ku be ni dan, comme n ga ro ko moxo me ta fana ke, scientifique ni, a do fanka xore, a do fanka yankande ke, o su kata me demana. Mais o go me dema, baane su ga na ti teli ti karaɲa, demande ke a toxowa, bonondinden xa a gobona. Yo, kiyani maxa ta ŋeɲi mula na a ko maromu na xa tiga, na xa mama, o na ta xaraŋa, assalamu alaikum warahmatullahi wa taala wabarakatuh.